Ministerio di Defensa i Gobièrnu ta buska hende muhé hóben, sin kualifikashon básiko, esta sin diploma i sin trabou, ku ta deseá pa probechá di un oportunidat pa un perspektiva nobo pa futuro. Nos ta papiando di e proyekta e proyekto Un Komienso Nobo. I nos a sintá ku Sharice Nicholson i Rubiela Thielman ku ta bai konta nos di e proyekto, kiko e ta, kiko e meta ta, kon ta hasi pa apliká. Pa nos por haña nos hóbennan, hende muhé en partikular. So, segun mi hende hòmber ta esnan ku ta reakshoná mas fásil. Den e kaso aki hende hóben, hende muhé, pa nan reakshoná pa nan tambe por kai den e proyekto. Na ken mi por duna palabra? Oke, bon dia. Danki pa e oportunidat. Ku un komienso nobo por ta ei serka bosnan awe. Ministerial di Gobièrnu di Kòrsou huntu ku Defensa i nos ta ei awe pa splika kiko tur nos tin den e proyekto Un Komienso Nobo. E ta spesialmente awor aki pa un grupo di damas ku nos ta bai kuminsá kuné na ougùstùs awor, dia diesnuebe di ougùstùs pa ta eksakto. Nos ta buskando damasnan di diesocho pa bintikuater aña ku ke partisipá den e proyekto aki. Special pa e damanan cu no a termina scol, cu a cay fen enseñansa, cu no tin trabou. Kisas nan a comete un delito chikito, cu no nan no tin un strafblad mas tanto cu un aña. Anto e tipo di hobennan ey nos ta buscando awor aki. E proyecto aki ta algo nobo cu bosan ta cuminsa cune of ta algo tabata existi caba? Osea, den pasado tabata tin Sociaal Vormingstraject, pero awor aki nos tin e proyecto bou di e nomber Un Comienzo Nobo. Kaminda for di binti 22 na mart proyekto aki. En total awoki nos tin sinku grupo ku a pasa den e proyekto Un Komienso Nobo. Nos ta tin kuater grupo di mucha hòmber anto un grupo di mucha muhé. Dus awor ke yega e oportunidat pa un grupo mas di mucha muhé. Awor, Sharice, por ta bo konta mi kon bin bosan a mira e nesesidat pa bai konsentrá riba e parti di hende muhé hóben? Bo sa, nos mucha muhénan tambe ta kai for di enseñansa. Nos tin mucha muhénan den nos komunidat ku no a kaba skol, ku no tin un trabou aktualmente, anto ku por ta asta tin yu pa kria. Anto e mucha muhénan aki hopi bia ora nan tende E proyekto ta tuma lugá na kazèrne. Nan ta pensa mas tantu ku ta pa mucha hòmber so, pero den e kaso ke ta pa mucha muhé tambe. Ta konsistí for di dor di un sociaal vormingstraject ku un leerwerktraject. Anto e ta pa nan tambe pa forma nan mes pa despues nan por tene un trabou òf keda ku un trabou òf nan disidí di skohe pa bai skol bèk. Tur tin proseso. Nada no ta imposibel, esei nos ta sigur di dje. Den kaso ku un hóben ke hasi algu diferente, nos ta para semper pa sostené un hóben, pa gui'é, pa motiv'é pa e por yega na su meta. Naturalmente nos ta keda wak ku nos focus si nos meta di e proyekto Un Komienso Nobo, pero semper bai nos ta wou di yuda nos hóbennan si. Pues ora nan hasi beroepskeuzetest, nos ta bai un gesprek ku nan. Indiká na nan kiko a sali afó. Nos ta mira nan kualidatnan tambe, pasobra e kualidatnan ei ta sali konstantemente. Vooral ora nan ta hasi diferente ehersisio. Tin dia nan ta bai ehersisionan den mondi. Bo ta haña un hóben ku e ta esun promé ku ta kue panchi, e ta esun promé ku ta kushiná, e ta esun promé. Anto mi ta bisa wak, por ta un afinidat ku bo tin, por ta ta den kushina bo tin ku bai. Pero e hóben no ta ni pensa riba dje. Entonces einan nos ta habri nan wowo riba diferente aktitut. Ku nan tin diferente afinidat ku nan tin, anto pa nos por guia nan pa nan yega na final di loke en bèrdat nan ta gusta. Awor bosan tabata tin un grupo kaba. Kon e reakshon tabata? Tabata fásil pasobra pa e hóbennan a yega serka bosan? I kiko bosan a nota tabata e motibu ku nan a kai for di enseñansa òf no tin un trabou? Bosan hopi bia motivashon ta e kos primordial pa e hóbennan aki. Sosten di kas tambe. Si nos ta sinta hopi kuné, ku e parti sosial, emoshonal di e hóben mes tampoko no ta formá, e parti identidat di e hóben no ta formá. Kosnan básiko ku un hóben mester, un hóben di diesocho aña ku bo ta pensa ku ey no, e mester ta sèlfstandig, e hóbennan aki no tin. Dus bo ta haña un hóben por ehèmpel simpel kos ta yega serka nos e no tin un ID. Dus mi ta bisa manera ok bo no tin informashon, bo no a logra sèn bo no ta tin, ah no jefrou mi sa ta nesesario. Dus tipo di kosnan simpel asina ku un hóben lo mester tin, ku un hóben lo mester sa, anto nan no sa. E nan e parti di nan nivel di edukashon ta hopi abou? Sí, ta esei. Esei ta loke nos ta sinti falta di dje, ta e edukashon ku. eigenlijk no a haña na kas, no no a kaba di forma nan pa nan por ta independiente den nos komunidat. Nan no ta ainda. Pero skol tambe, di parti skol, ku nan nivel di di estudio tambe ta hopi bou? Korekto. Si ta empezando a sinti. Si. Si, e loke ya ta un tiki vervelu eigenlijk pa nos dor ku nos ta hasi uso di e fasilidat di Marina Kazerne, nos tin nos kadernan, hopi parti di instrukshon tambe ta na hulandes. Dus bo ta haña bo ku hóbennan ku, si, hóbennan ku tin un nivel kognitivo hopi abou tin ora ku no por komprondé òf kapta. Maske nan ta wòrdu yuda, e ta masha bunita pa bo mira ku un hóben por ta ta drenta ta ya inicio e sa, pero na final e ta e por mas ser e bo sa e por mars ku e hóbennan e sa kon duna instrukshon na hulandes. Un ta yuda otro, pero nos tin nos hóbennan mene lichtverstandelijk ku e no ta nan por sigui bai. Den e proyekto. Den e proyekto, nan ta kai afó. Nan ta kai afó. Nan no ta, nan no ta sigui, eigenlijk nan no ta kapta e e e kos e loke nos ta ofresé. Nan tin ku haña diferente lès, diferente training, anto hopi Nederlandse taal, anto e nan no ta kapt'é pa nan por sigui. Pero nan ta kai afó tambe. Si nan ta kai afó. Pero na banda ku nan ta kai afó, nos ta realístiko tambe ku e proyekto ta un aña. Pero un hoben ku ta lichtverstandelijk un aña ta hopi tiki. Pero e proyekto ta un aña, pero na banda di esei nos ta tòg purba na tin un nètwèrk pa por akapará e hobennan aki. Ora un hoben kai afó for di nos no ta nifiká ku nos a pèrdè ku e i nos ta kla kuné. Nò, nos ta kuminsá wak den nos samenwerking ku otro instansianan ken por asistí e hoben aki, ken por yuda e hoben aki pa e por logra. Promé ke bai nos ta hasi un eindgesprek kuné, wak inventarisá kuné ki ta tur loke e ke logra, kiko ta tur loke ta e knelpuntonan den su bida, anto pa asina nos por yud'é. Por ta bèrdat e no logra den nos proyekto, pero sí nos ta verwijs dor na un instansia ku sí ta bai yud'é, anto entretanto por ehèmpel un FAJ nos ta hasié kuné. Sí, na Java nos ta mand'é, anto pa asina nan por sigui guia e hóbennan Sí, nan por aki. sigui guia tòg. Sí. Awor e proyekto a kuminsá kana kaba, ke men ta tin inskripshon a habri kaba. Kon kon e reakshon tabata te ainda, anto te ki dia nan por inskribí? Pa e grupo di mucha hòmber a bai hopi bon, awor aki nos a kuminsá ku e grupo di mucha muhé. Nos tabata tin te ku siman pasá pa por a inskribí, pero mirando ku nos ke mas hóben mucha muhé, nos ke brinda e oportunidat pa nan tambe, nos a hasi e inschrijving te ku binti di yüni. Nan por schrijf in, anto despues pa nan nos tin un assessment e ora pa e hobennan aki dia 25 di juni. Kaminda nan por bini, sera konosí ku e proyekto, hasi diferente testnan pa asina nan por kuminsá ku nos dia 19. I unda nan ta inskribí? Na e number telefòn, mi ripití e number telefòn, sinku seis tres seis seis bintiseis. Na e app aki nan por sea app of bel, nos ta kontestá. Nos ta manda tur e kriterianan ku nan mester manda pa nos, tur e informashonnan pa asina nan por skrijf in. Nan por app i bel. Nan por app i bel. Pero bosan tambe, den kaso ku bosan no haña sufisiente hende muhé hóben pa reakshoná, bos tin un sistema ku bosan mes tambe por yega na nan? Tin esei? Bon, p'esei nos ta aserka bosnan awe. Sí, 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 p'esei nos ta aserka bosnan awe. Dus, eigenlijk nos tin un mini media tour ku nos ta bezig kuné. Tambe bo ta nos hóbennan ku a pasa serka nos tambe kaba tambe ta bezig ku, osea, bisa bisiña, prima òf amiganan. Sí, nos tin hóbennan ku a registrá serka nos ku tambe ta manda mi telefòn, ey, mi tin un amiga mas. Tambe ke mi miti un prima mas of bo ta haña tanchi tio. So tin ora e tipo di como ta bisa entrevistanan aki hoy bia ta un oma scuché, un tante scuché, pero e hoben mes no scuché. Anto esei si nos ta sinti falta di dje. Dus nos ta bayendo diferente programa pero e hoben mes no a scuché, pero si bo ta haña un oma ta bel nos, un mama ta bel nos hasi pa tuma informacion. Anto despues nos ta registrá e yu. Un kos tambe nos e drempel por ta un tiki haltu pa e hóbennan, pero tambe nos tin un Facebook un Facebook page, Un Comienzo Nobo, kaminda tin diferente video ku di e kosnan ku nos ta hasi na e proyekto ku e hóbennan mes por subi i wak ki sorto di aktividatnan òf ki sorto di kosnan nos ta bai hasi ku nan, anto asina nan tambe por haña un smak di inskribí pa e proyekto. Anto ègt nos ke bisa nan pa no tene miedu. Ta un un kos bon pa bo den bo bida, anto dal e stap i tuma e kurashi di app nos. Awor ta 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 un echo tambe ku. Nan tin ku bai na kazèrne na na Suffisant pa pa e proyekto aki. Kon nan ta kubri nan gastunan? Tin un parti, tin algu ku bosan ta regla esei? Sí. Den e proyekto aki gobièrnu di Kòrsou a bisa ku den e proyekto ku nan lo duna e hóbennan 500 florin pa pa luna. Pa luna. Sí. Pero na banda di esei durante e kuater lunanan ku nan ta den Marina Kazèrne nos ta usa un kaartensysteem kaminda ku na momento ku e hóben ta bayendo bon dus ta ta belonen tambe. Ok. Dus hopi bia e hóbennan ta haña un èkstrachi tambe. Dus einan bo ta mira kon nan ta kuminsá bo mas motivá atrobe por banda di traha huntu, trahando riba nan kompetensianan por banda di di ègt kibra e loke nan manera kon nan ta drenta, dus e aktitutnan robes. Anto gewoon pa nan extra dje ku nan ta haña. Sí, pero durante un aña largu sí, nan ta haña 500 florin. Pero e ta mará na kondishon? E 500 florin? No. No, e 500 florin nan ta haña. Sí, nan ta haña el, sí. Pero mi ta suponé ku e mester presentá. Sí, naturalmente e kondishon ta ku e hoben t'ei. Sí. Pero nos ta pag'é na fin di e luna. Ok. Dus e hoben ta drenta serka nos, por ehèmpel, dia uno, na fin di e luna e ta haña su 500 florin. Sí. Anto si e no bini di mes no tin sèn? No tin e posibilidad cu no ta bin pasobra nos tin diferente, ya, nos tin contracto, nos ta cera cu e hobennan, anto nos tin diferente motibo dicon cu e tin cu bin. E tin cu bin. Si, si. Te hasta asina leu cu hasta ora e hoben ta malo, e ta bin. E ta bin. Si, e ta bin pasobra nos, nos ta ey pa sostene e hoben den tur area. Pues un hoben cu ta malo, bo no mester durmi na cas. Bo ta bin serka nos, si tin bai dòkter nos ta bai ku bo. Digo si, pasobra nos tin dòkter einan mes na Marina Kazerne, pero na banda di esei tambe por ta e hoben tin algu mas privá, ku e ta bisa no mi ta bai mi dòkter di kas, nos ta buska e bai kuné tambe. Hopi bon. I nos mes ta buska nan. Dus. Bo tambe ta buska nan? Si. Si. Dus nan no tin transpòrt pa yega tampoko, esei tampoko no ta problema. Keme no tin nada ku ta stroba e hoben hende muhé den e kaso aki, si nos ta konsentrá riba dje ku un komienso nobo awor aki, No tin nada ku por strob'é ni limit'é na yega na e proyekto. No. Tur posibilidat tin. Si no tin koi kareda, bosan ta ta kubri gastu, ke ta malu, manera bosan a splika kuendi tin e posibilidat t'ei pa e hóben no tin mester di keda for di e trayekto di trabou. Juist. Esei, esei, sí, esei nos ta hasi. Nos ta purba, teoria mi ta bisa nos ta malkriá nan poko, pero Ku e intencion di mustra nan kon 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 lo ta, kon nos lo sostene nan kon nan por, anto tiki tiki nan ta yega na e zelfstandigheid tambe. Ok. Si, pasobra na final ta nan tin ku mantene nan trabou, ta nan tin ku yega nan por di trabou, ta nan tin ku bai nan afsprakennan. Dus, si. Ok. No, tremendo papia ku bosan, Sharice i Rubiela. Hopi danki pa kompartí ku nos e informashonnan di un proyekto nobo. I ya, awor aki bosan t'ei. I awor ki ta keda na e hóbennan pa nan presentá serka bosan. Si ban spera ku nan a sigui e programa aki, esaki ta riba nos plataforma digital, riba nos Facebook, nos website, nos YouTube i tambe e ta bai den korant kimen nos tin e posibilidat, nos ta trese te serka e persona pa e les'é i tend'é i mir'é. Hopi danki. Si, danki na bosan pa kompartí ku nos i kòrda ku nos ta keda abrí pa tur proyekto nobo ku bosan tin. Ok. Danki Rubiela i danki Sharice. Danki.